Partidu CNRT selebra nia aniversáriu ezisténsia ba dala 18 ho tema Hametin Unidade, Estabilidade no Pás iha Timor-Leste, ne'ebé monu iha loron 27 fulan Abríl. Maibé adianta mai iha loron 1 fulan Maiu tinan ne'e, tanba Timor-Leste lutu nasionál ba falesimentu Papa Francisco. Depois de misa agradesimentu, Padre Pároku Sagrado Coração de Jesus Vila Nova Baucau, Benedictus Randung, husu ba governasaun da-sia atu tau importánsia ba nesesidade povu nian. Nia mensajen mak ne'e ba partidu, partidu CNRT. Husu ba ó katak ho sira ukun ne'e, sira ukun daudaun ne'e, ita husu katak buat ne'ebé povu nia nesesidade ne'e importante. Mudansa sira-ne'e presiza duni, maibé importante mós katak sira haree mós kestaun balu ne'ebé karik dala barak mós ema sira la haree, maibé akontese iha povu nia leet. Ya, akontese ne'ebé hanesan falta sira ne'ebé bee moos, eskola sira ne'ebé iha área rurais sira-ne'e barak mak sei, sira iha kondisaun barak, sira kondisaun di'ak. Ne'ebé presiza ne'e kontrola husi governu i atendimentu ba nesesidade sira báziku sira ne'ebé importante ba povu nia moris. Koordenadór Partidu CNRT Munisípiu Baucau, Virgílio Pereira hatete, komemorasaun aniversáriu Partidu CNRT ba dala 18 preenxe ho atividade misa agradesimentu no halo asaun karitativa liuhusi fahe nesesidade bázika ba benefisiáriu kbiit-laek hamutuk na'in 30, kompostu husi suku Abafala, Lakoliu no suku Letemumu, postu administrativu Quelicai, Munisípiu Baucau. Ba dia de aniversáriu Partidu CNRT, ne'ebé tuir loos komemora iha dia 27 de abril, domingu liubá, mas tanba ita hotu hatene katak ita halo hela lutu nasionál ba ita-nia Papa Francisco ne'ebé husik hela mundu, tanba ne'e ita la konsege realiza atividade aniversáriu partidu ne'e iha dia 27 liubá, mas partidu foti desizaun hodi realiza fila fali atividade loron aniversáriu partidu nian iha loron ohin dia 1 de Maiu, tanba ho hanoin ida dehan katak partidu mai ho tema ida hametin unidade, estabilidade, pás iha ita-nia rain. Tanba ne'e maka Partidu CNRT ohin dadeer ami konsege halo misa agradesimentu ida ba aniversáriu partidu nian iha Igreja Kota Baru Baucau. Benefisiáriu Verónica Moreira Belo hatete, sente kontente no agradese ba Partidu CNRT ne'ebé fó ona apoiu nesesidade báziku hodi kompleta ba nesesidade loroloron nian. Ne'ebé ami hetan husi ai-han husi CNRT ne'ebé halo aniversáriu ba sira-nia loron ba dala 18. Sente kontente. Sente kontente. Simu ona husi Partidu CNRT nia hahán ne'ebé apoiu hanesan Supermeia, fó saku ida mina no manu-tolun. Sasán nesesidade bázika ne'ebé fahe hanesan foos, Supermi, manu-tolun no mina sona, kontribui husi kuadru no militante husi Klibur Profisionál Departamentu Saúde no Klibur Profisionál Departamentu Edukasaun Nasionál.